Wel, da ni'n gwybod be fydd o'n barod, hogyn. Da ni hyd yn oed wedi enwi fo. Ac yn y misoedd dwytha yma, mae yna lot o baratoi di bod yn digwydd. O, o'n teimlo'n symud o yma neithiwr, da. Mae Morgan Rhys ar ei ffordd, a dydy pethau ddim gwahanol i'r cyffredin am y tro. Pan bod o'n cymryd chydig amser dwi'n setlo lawr? Mae rai bod wedi bod yn symud, li. Wedyn mae geiriau'r calan o'n cyflwynu fy symudiadau sydd i fod. Hynna'n arwydd iach iawn. Dwi'n mwyn exitio pryd o lais ti nath o'n wyn. Heddiw, mae Sharon y bydwraig wedi dod draw i wneud yn siŵr bod bob dim fel y dylan nhw fod. A ma nhw. Ar y ffordd i gwaith diwrnod wedyn, mae Gareth sydd â 4 o genod yn sôn am ei brofiad o fod yn dad, ac yn cynnig chydig o gyngor. Ys gael mynd mewn i rŵm geni, efo graig. A rwy'n pryd mynd i cael ei gathu geni, gys i helo o'na. Oedd y nurse yn fel fy mynd llwyd, a gael ei just a peintio, so o'n i cael helo o'na. So nes i'n gwachad y geni o'r gwbl. Ond hynna, mae'n wir be maen nhw ddeud dan plant cael ei geni. Mae'n miraculous event i pawb. A hefyd mae'n ultra, mae'n newid y byd i. O ti, y diwrnod yna, mae geni'n digwydd. Mae'n rhywbeth cymryd drosodd y feddwl chdi a wyt ti hollol gwahanol ar ôl hynna. Be oeddech ti blaen, ddim yn cyfri, ond o'r diwrnod hynna blaen, a dy bwyd yn newid. Pa bethau ti'n meddwl byddai'n ffeindio'n anodd ta? Y mood swings the partners i dechrau swn i'n feddwl. Wyt ti'n gorau fod... fel wyt ti wan, wyt ti hogyn anodd i hyn wan, ond wyt ti'n gorau rhaid lot o sylw i'r partner. Mae eisiau chdi hynna i hi. A dim os be ti'n gorau wneud fel dy gwaith, ond mae'r babi ar y graig yn dod gyntaf ar ôl dynod y geni yna. So ti eisiau lot o sylw i'r ddau yn nhw. I bondio straight away efo'r ddau. Trac nod gan Coldplay, Jason Mraz a Mojo hefyd ar 103, ar ddigidol ac ar-lein, dyma Heart. Ond mae talu sylw yn dod yn naturiol i mi i fod gan fy mod i yn fy swydd fel cyflwynydd radio o hyd angen meddwl gam ymlaen. Falla felly na cynllunio chydig o flaen llaw sy'n angen i mi wneud. I ddechrau de, ti'n gwybod bod fi wedi bod yn paratoi dipyn ar gyfer Morgan a falle, ac wyt ti'n codi yn gynnar yn y boreia, ac dwi'n ama, mae yna lot o bobl wedi deitha fi fyddai'n gorau wneud rhywun peth cyn bo hi rwan. Sgen chdi dips i rannu i gychwyn? Gwely'n fian y wain. Wbath newydd i chdi, dwi'n siŵr. Ond ie, gwely'n fian, digon o gwsg. Ond be bynnag ti'n gorau wneud, ti'n gorau codi. Be bynnag sy'n digwydd. Wan, mae dy ffrind di wedi cael plentyn yn ddiweddar, dydy? Yndi, a mae'n disgwyl un arall. O, yndi? Yndi. Wyt ti wedi gweld unrhyw newidiadau yn ynddi hi lle sydd wedi cael y plentyn? Dim newidiadau mawr. Mae dal yr un person ag oedd hi, ac oedd hi wedi bod yn bwriadu cael plant am flynyddoedd, really, o mater o bryd gath i'r babi oedd o. Wedyn, dwi'n gwybod, Mae'r un person ag oedd hi, ond mae jyst yn wahanol i fi fel rhywun sydd wedi nabod hi ers yn plentyndod, ysgol gynradd, ffrindiau ers hynny, lle bod gen i cyfrifoldebau hollol gwahanol i dreu di. Ond, mater o dyfu fyny di hynna. Morgan, dyma anti-mair, mae anti-mair yn mynd i fod yn dywarchod di cyn bo hir, dim yn gwybod sa'n rwan. Ond weithiau, mae rhagweld problemau bron yn amhosib. Mae'n chydig bach fatha the calm before the storm. Fel o'n i'n sôn, da ni wedi gwneud lot o drefniadau yn barod ar gyfer y babi. Ond dwi'n newid gael galwad ffôn wan gan ffrind i fi yn Bala. Mae'r steddfod yn mynd i fod yn y Bala mewn rhyw wsos neu ddwy. Ac ca cynnig i ddidio mewn 4 noson. A fe drefn wneud i mi un. So dwi'n isio gadael Morgan i lawr.
rhai diwrnodiau yn ddiweddarach a da ni ar yn ffordd i'r Rhyl. Gwaith ffilmio di pwrpas o siwrna efo deadline sy'n brysur agosau. Mae Arwel efo fi. Wel, so mond chydig o ddiwrnodiau i fynd dwi'n nes mae'r babi fod i gyrraedd. Ti'n mynd i fod yn daid cyn bo hir. Ydy hynna neu chdi ddim o'r her? Wel, dim yn hen ar y funud na. Bach yn excited i sgol amdano fo. Dwi'n iawn dawo de. Dawo'n tan fod yn barod na fi. Ti'n meddwl fydd o'n aelod handi i gael i'r tîm ffilmio? Mewn chydig amser bydd dryna'r newydd i ni. Codi nos, dwi'n wedi newid holl amser di. Fyddi ddim yn cysgu nos, dwi'n gobeithio fyddi di ond newid napis. Hwna'n job fawr dydi. Ond hwnna'n dipyn o sioc pan fi rhaid ti'n neud o tro gynta. Jyst gobeithio na jyst i'n glyb dio fe fydd o tro gyntaf ti'n neud o. Da ni off i'r Rhyl heddiw yma i gyfarfod Dyddiadur Morgan. Mae o'n agor yr adeilad yma da ni wedi bod yn ffilmio'n swyddogol heddiw. Adeilad sydd werth, sydd wedi costio 8 miliwn i wneud. Felly mae'n dipyn o fraint i gael mynd yno i ffilmio. Ac edrych ymlaen hefyd ar gyfer diwedd y mis yma. Na dipyn o ffilmio i wneud adegynnu hefyd. Da ni'n cael cyfarfod â Princess Anne. Felly fydd hynny'n ddiddorol. Mae dipyn o security checks a falle maen nhw eisiau wneud gynta. Dyn ni'n pam chwaith Arwel a fi'n ogia reit dad ydan Arwel. Da ni wedi bihafio'n hynna'n da? So far, so good. Da ni wedi dwy'n i byd ar y mynd yn so far. Dim eto na dda. Wedyn da ni yn... Ti'n trio dwy'n i wneud ar hen ferchaid o nawn. Ma' nhw licio ni dydyn. Da ni gobeithio fynd ar ryw chydig o sandwiches a champagne a pethau yma pnawn yma. Da ni'n di gael cinio, da ni'n gobeithio go iawn. Na. Gawn ni ryw un, wel, gei di un glas, Gerol? Oedd botal adro fi. O ie? Ie. I gadw fy Ben Morgan. Ben Morgan, beth awo. A fi Morgan ddim yn hir iawn yn dod o'n Gemma Drian. Dwi'n meddwl bod hi yn barod i enni Morgan o'n. Dwi'n meddwl bod o'n beth hawdd iddi fod yn gorfod cario. Di'n iawn i alw fo'n lwmpyn, dod Arwel? Fydd o'n lwmpyn bach, dwi'n siwr. Wedyn, geith Morgan weld pan fydd o'n hogi mawr wedyn. Faint o brysur da ni wedi bod yn yr wythnosau dwytha yma i gael bob dim yn barod a trio gorffan bob dim. Ond da ni'n edrych ymlaen yn ofnadwy hefyd. Y diwrnod canlynol, ges i'n galw adra o'r gwaith yn gynnar, ac am 10 munud i 11 mi gath o i enni. A mi oedd o'n lwmpyn hefyd, yn 10 pwys a 2 owns. Mae o'n... Ai, ddim neud o... Mi nath Gemma'n briliant a enni fo adra. A cyn bo hir, roedd pawb yn gwybod am y peth. Ac mae yna ddathlu yn Heart 103 heddiw wrth i ni gael aelod newydd i'r tîm. Mae Owain Llyr nawr yn dad i Morgan Rhys gael ei neithiwr am oddeutu 10 munud 11. Mae o a'i fam yn iach ac yn hapus, ac mae Owain hefyd. Y tywedd. Wel ows, llon gyfarchiadau i chdi? Diolch yn fawr, Kev. Llon gyfarchiadau mawr. Diolch yn fawr. Wel ows, sut deimlad ydi bod yn dad? Wel, ie, dwi'n siŵr iawn eto. O'n i wrth y modd pan oedd o gyrraedd ac yn amlwg di gwirioni, de. Ges i'n ffilmio'r genedigaeth ei hun, de, ond sydd oedd o drosodd oedd y camera allan. Wel, y cwestiynau pwysig ows, ydi Morgan bach yn iawn a Gemma i ddechrau? Yndi tad, mae'r ddau yn nhw'n wneud yn iawn. Faint oedd Morgan yn bwyso, Owain? Wel, oedd o'n pwyso dipyn go lew, de. Oedd o'n 10 pwys ag 2 owns, ie? Waw, yng ngwash i bechod. Babi reit fawr. Drian ar Gemma. Awch, mae bob dynas ti'n gwrando yn dweud fan. Na, chwarae teg ydi de. Dwi'n meddwl swn i di medru fynd trwy hynna de. Dwi'n mynd un am boen beth bynnag de, ond na, dwi'n tynnu'n het i ffwr i bob dynas sy'n gallu neud hynna. Dwi'n hefyd aws. Fysa ni ddim yn gallu rhoi gynedigaeth. Fysa ni ddim, Ewsan? Dwi'n meddwl de.